Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Josie, at tubo ti Cordillera, ngam iti agdama kat maisan amang ngagas ijay Cebu. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kid daw ko iti namarswa asapay lakuma, tas ikakaradkad kayo amin adanunan to'y surat wenno email ko. Ilingad na klangan itinagan a Josie Manang, kat iti agdama adak dito'y Cebu. Ngam kadwak ti inak, ta dito'y kamin anag for good, ngam tubuak ti Cordillera Manang. Taagpada at taga Cordillera dagiti dadakkel ko. Sipod nakitak iti YouTube channel yo, jak ilibak akanayo na kon nga agdengeg. Kat nangagak amin dagiti pakasaritaan nga impatulod dagiti padak amakuna anagbalin a biktima ti killo nga ideolohiya. Agan lalangit ti gurak iti dayta a grupo manang nga uray pay makuna adakkel ti naitulong da no apay anaragpat ko ti profesyon ko ita. Tapno nasayod ti amin, ipalubos yuman nga rod arugyak ti agsalaysay. Dolpo, sumagmamanula abulanan, agturpusan iti sekundarya ni Josie nga anak ta. Wan nga rod, Ninita. Isa akanayo na pampanunutan.
No, kasano tarambidan ta. Tapno maituloy na latad agadal iti kuleya. Kasta ak matlakay. Sapay talaga kayat na ti makaturpos iti kulehyo. Takayat na ti agbalin anaan-anay a doktor. Dayta nga rod kahit. Dayta ti kang runaan apampanunutek. No, simple la kumakurso ti kayat na nga adalain. Ang mga numay kagumaan tapay nga isapulan tapno masuportaran ta aging gay ti may turpos na. Ang kinadoktor mo't nga minti kayat na. Ay, lakay. Padasum to man kida kasarita na imbag. Barang no adapay sa bali akurso kayat na nga adalan malaksid iti kinadoktor. Nakasarita kon maipapan iti dayta. Ang padasat to manan bareng adang agpaiso tinagbaliwan ti pagasman na. Nang runa kat amuna at talaga asaan ta kabailan asuportaran ti kurso at tartarigagayan na. Nanita, bakit? Bareng laang lakay. Uwan anyalat amom ngay. Nalangaro din, maturog tantani, adalam at tirabi. Ay, Bayam, takasaritak adagos ni Josie, may papan iti day taabanag. Apaman, amaikan kami iti gundaway. Kasta talaga aday jelang akurso ti kayat ng adalan? Wendol po, inlawlawag kun kankwana ti amin. Ngam talaga adisididon. No talaga kano asaan ta kabailan na pagadalan iti kolehyo. Babaan iti kurso akayat na. Ikagumaan na kano nga ipamuspusan ti amin. Ay, anya kumangay ti aramidan na ninita. Kasano amay pamuspusan na ti amin? Tiyak matamudol po. Ti amkag, ang mga noanyakit di ti masumok ti anak ta, magunod na laeng ti arapaap na. Ay, jag itulok amay sagmak ti anak ta, ninita. Anya nga rin ti aramidan ta, lakay. Adda kaasi ti namarswa. Patsik adin na tayo baybayan. May pamuspusan tayo daytaw. Sapay la ko mga Rodolfo. Narigat nga may no kompormila di tanti masumok ti anak ta para iti arapaap na. Sino kaya? Anya ti masapulyo kanya? Di kagbutang, Kakadolpo. Awan ti dakes, arantami kan ka. Kaya't nakalaeng nga makasarita. Mamati nga dan pamalpalat patam may papaniti grupo mi. Kat saan ko ngay libakken ka? Ada kami dagit agdakdaki was dito lugaryo. Amang ilablaban itinalintag nga ideolohiya para kadagiti marigrigat. Kontra kadagiti abusado nga da iti takam. Anya ti masapulyo kanyak. Awan da mo kabasol ka. Kang runaan na. Sa anak nga espeya, taawan apulos ti koneksyon ko kadagiti militar kan iti ore asino nga otoridad. Amomi da ita, Kakadolpo. Amomi. Di kagdanag. Takas itinakon-akon. Awan tidakas arantami kan ka. Matulungan da kapay kiti. Husto tinangig mo. Matulungan da ka. May papaniti anak mo adandanin nagturpos iti high school. Anya ti kayat siyo asawan. Dumnga ka na imbag, Kakadolpo. Ilawlawag ko kang ka. No kasano matulungan da ka, may papaniti anak mo. Dumngag ka, anayin ba?
Kinid daw da kasukat, iti di jaya da atulong kan ka. May papan iti panagadal ni Jose, lakay. Ay, kaya't da ako mapengak kadakwada. Anya, ang maapay dulpo. Saan kan nga agkabanuag? Anya nga iti maitulong mo kadakwada iti operasyon da. Masapul dak kanaw. Kaputa mararaumak iti komunidad tayo. Dakkel kano ti maitulong kaw. Tapno makaengganyo da iti adupay ako mapang iti grupo da. Anya, Banag ngagpay somot ni Nita. Kaputa mararaumak iti komunidad tayo. Adulakit niti maingganyo ako mapeng kadakwada. Iti kanito ama amwanda ang nakikapengakon iti grupo da. dulpo. Ay, anya nga iti planong. Ay, kasla kaya't konti umanugot ako mapeng kadakwada. Tapno makaadal iti kolehiyo ni Jose. Lakay. Gama, agdwa-dwa akpailaeng ni Nita. Sa anak paila siguradaw no anya ti rumbeng nga aramidag. Ito yan ti oportunidad. Saan aron ba nga paluspusan ni tatang ti idijayakan ko na di grupo? Urayak asumrek ni nanang iti siladdakan ni tatang. Nasken ang makasaritak ni tatang. Kumbinsirak ni tatang. Tapno makaadalak mitlang iti kolehiyo. Tapno makaadalak iti kinadoktor. Ha? Dejayan. Pimanawon ni nanang. Kasarita kun ti amak. Tatang? Day, Jose, apa anak ka rin kapailaan kat adala man terabi anak ko. Tatang, nangag ko ti saritaan nyo kaninanang may papan iti grupo adakdakamatan nyo. Tatang, pangaasiyo. Talaga akayat ko ti makaadal iti kolehiyo. Kayat ko ti agbalin a doktor. Pangaasiyo ko ma. Jose, Maasi kayo kanyak tatang. Para iti arapaap ko. Pangaasiyo ko ma. Idinaamuak ti may papan iti jaya ti may sa agrupo iti amak na ikanak iti namnama manang Emmy. Apag isuidin nga umadanin ti panagturpos ko iti sekundarya. Iti panagsarita mi iti amak naamuak agrupo gayam dagiti makakanigid dagijay iso anas daawak. Salsaludsudak iti bagik no kasano a masuportaran dati panagadal ko no bilang laeng. Ngam di tamat laeng anamwak nga addagayam agdudu mga organisasyon a kaalyado da apag tataudan ti pondo ti operasyon da. Kat iso a rinekrut da ti amak agsipud tamay sa daytoy kadagiti mararaem iti komunidad mi. Adda pa nagduada ti amak iti jaya tinasao a grupo manang ngam para iti arapaap ko nga agbalin a doktor immanugot ti amak. Iso a pinagadaldak day a grupo iti nalatak nga universidad. Uy girl, sikat ka ha?
Big time ti grupo ang mga ipapay iti scholarship mo, ha? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ala, kayat mo asawan, di mo amo? Ti anya, Hil. Ay, Ate Chona ka, girl. Anya nga ati Chona. Ate Chona! Attitude! Ha? Oh, apa nga umisam ka? Kasano, kat nagado nga ibagbagam anjak maawatan. Nagado ti amom. Kasta kami ngamin na talagang anak iti ruwar ni Eva. Ado ti amumi. Kana idumduma kami. Kita umadado kami nga oras saan kami mat ni Agjan Jantis. Ngam, anya ti bagbagam, maipapan iti mang papaadal kanya. Ala girl, big time ti mang papaadal kan ka kunakmanen. Ato ti mang subsporta kada kuwada a non-government organization. Manipot pa iti palasiw tao. Kasta ka di? Yes, Josie. Ay na, big time gayam ti sponsor mo ti scholarship mo. Kabailan ta ka pagadalan, uray pa'y mano a kurso, ti kayat mong alaan. Anati ko nam apakaragsakam anak ko. Talaga gayam at tumultulong di grupo amang papaadal kanya, kadagiti marigrigat a kakailyan tatang. Oh, apay kasla naklaat kayo tatang. Diyo ka di amo ti may papan iti dayta? Pagkunaam iti dayta nga ibagbagam, Jose. Naamwak namin tatang. Adagayam ti non-government organization manipod iti balasiw taaw apagkidkidawan da iti tulong tapno matulungan da dagiti kas kanyak a marigrigat. Anak. Isa maragsakan at tatang. Ay, Jose. Upod no nga adagdo do mga organisasyon iti balasiw taaw apagkidawan da iti tulong. Hanggang saan nga amin apondo nga agtaod kadagiti nga organisasyon. Kat itultulong da kadagiti kaskan ka. Ha? At adulat ta agpay iti grupo ta. Kasta day ta, anak ko. Kaya tiyo asawan tatang? Kasla aramaton dalaeng dagiti kas kanyak? Tapno makapagkid daw da iti tulong kadagiti organisasyon iti balasiw taaw? Ay, Sana balen at tatang. Ti importante kat makatultulong da. Saan ka di? Matultulungan da dagiti kas kanyak amang tunoy iti arapaap ko. Talaga ka di amasapul a sumurot ka kadakwada iji kabakiran, Dulpo. Nenita, edi manugutak ako mapang kadakwada. Katukad ti panang paadal da ken ni Josie nga anak ta. Kaya ta sa wanday ta amasapul nga agtong palak iti amin a paaramid da kanyak. Dulpo. Iso nga ita, takayat da sumurutak kadakwada iji kabambantayan. Masapul nga ron nga agtong palak. Tano saan, ang mga noan niya pa iti aramidon da. Ay, kunak man no masapul da kalaeng. Tapno baka inganyo da iti ad-ado ako mapang kadakwada. Bakit? Imbaga dalaeng ti kasta ide. Tapno nalakadak amaalo ko nga umanugot iti jaya da. Ngam kinapod nuna, masapul nga agtong palak iti amin apagayatan da. Sapay la ko matamaawatam da iti apa nagpakadak ken ka ni Nita. Kaano kayo nga rod asumangat iti bantay? Iton bigat, sakbay ti pangal daw. Malal, maturog tantan eh. Adalaman terabi eh. Tinapatag ita,
kat nakapagpakada akon kan ka, Nenita. Saya atom ti panagadal mo anak ko. Di mo baybayan. Kastamatan ni nanang mo. Taripatum akanayaw. Wen ka di tatang. Ang papanan nyo ngamin. Masapul asumuro tak kadagiti ka grupo. Ta masapul dak ngamin. Papanan nyo tatang. Ijay kabambantayan, Jose. Anya? Apay tatang. Anya ti aramidan nyo ijay. Kinapudno na, jakpay ammo anak. Italaang matakayat da sumurutak kadakwada ijay kababantayan. Narigat mo't no jak umanugot ta mga no anyapay ta aramidan da. Tatang. Jay bilin ko kang kaa. Agsingsingpad ka anak ko. Lepasam ti panagadal mo tapno matunoy mo ti arapaap mo. Wen tatang. Di ka egdanag. Ikarik. Agbalinak a doktor. Matunoy ko ti arapaap ko para kada kayo ken ni nanang. Di apanagsarita mi kan ni tatang, sakbay asumurot iti grupo akim mapangan nama ng Emmy. Nariknak tinalaos a sinseridad dagiti bilin na kanyak. Dayjay ti damo agundaway nga imukuok iti kaunggak ti amin nga imbilin ni tatang. Tunggal balikas nga ibatan na, kayarigan na nga adda ti pannakabalin na amang salsalukog iti intero a kinataok. Dayjay matlaang ti damo agundaway, anaikan kami ken ni tatang itinapaot nga oras ti panagsarita. Malaksid iti panangbilin na kanyak nga iturpos ko ti panagadal ko iti kolehyo, nalauspay ti panangibilin na kanyak asaan ko abaybayan ni nanang. Jakpulos ni namnama, aday digaya man ti maudi agundaway ti panagsarita mi nga agama. Kastoy tiriknak. Agtib-tibayo ajak matammo no anya ti makagapo. Anya nga tayo. Ha? Ninanang mo ti umawawag. Hello, nanang. Jose, anak. Jose. Nanang, aping agsangsangit kayo. Anya ti mapaspasamak. Jose, anak. Awas ti tatang mo. Anya? Hindi ka andada ka nagiti kakatuan na hindi ka mapantayan. Nakainkwentro na nagiti soldado. Di amam di mahisa ka nagiti na disgrasya. Diyos ko! Agawin ka kuman ito yung lugar tayo, anak mo. Pangasim. Oo, nanang. Agawin na kita matlaang. Agawin ak nanang.
unay ang tatang. Anyan ti kastoyan na pasamakan ka. Isumat lagayam akas jay launay ang ti panang bilbilin mo kanyak. Idinaudya nagsarita ta. Sakbaya si Murot ka iti kimap pangam agrupo na panidya bantay. Kayam, kasto iti pagpanakam. Anyan tatang. Josie, makipagrik na. Agyaman nak. Kaya't numabalin. Kaya't ka kumama kasarita. Ngam itiawan ko mati makakita ka data. Adala kaya't kung ay baga, kan itadkan ka. Di ka agda nagtasana kadakas. Kinapudno na. Ama ti pangibilbilangak ka ni tatang mo bayat ti kadami iti grupo. Isa pang asim tapat gam ko matikid daw ko. Sige, iti silid ko. Sumaruno ka kanyak ijay. Asawan, adda ko magundaway ti amak anakalasat no naasikaso idi napaltugan. Wan Josie, si bibiyag kumapaitan ni Tata Dulpo no inasikaso da. Ngam saan da nga inasikaso? Binaybayan da na adasan iti dara nga isunti makagapo iti ipupusay na. Dagiti ayop, dagiti awanan bain. Kasi tinakunakon, kasla ama ako ni tatang mo. Kat pakaragsakak ta imbilang nakmat akasla anak na. Kabayatan ti kadami di kabakiran. Nasakit para kanyak tinapagtang na. Nang runa launay ti panang trato dakan kuana. Idi nasugatan iti enkwentro. Pakawanan naktawan tinaramidak. Jak natulungan ni Tata Dulpo. Kaamkak nga mga numaybawing kanyak ti pungtot ti komandar ni. Wanan da itibain. Ayop da. Kinid daw ka o makasarita ka. Tap na may bagak ti amin. Tap na makapagkidawak iti pamakawan. Gaputawan tinaaramidak para iti amam. Ken tap na ipaimakan ka da ito'y. Anya da ito'y. Intad kanyak ni Tata Dulpo da ita. Apaman na nagrubwat kami idisakbaya na paengkwentro kami. Tibilin na kanyak. Anyaman ti mapasamak kan ko na. Itad ko kanukan ka dayta asurat. Katita, adan kan ka. Ulitag. Pakawanin naktawan tinaaramidak para kan ni Tata Dulpo. Panawan kan ditoy. Sulat ng paiso ni tatang na ito'y. Basa ang tilinaon na. Josie, anak ko. Kaya't ko amam nga ipatpatag ka unay. Amin akayat mo. Kapaulaklakit di, si dada anak amang ipaay. Kontra itiriknak di kakapeng ko iti makanigit a grupo. Tamok nga itilaksit di kinasayaat nga ibakbakita da iti komunidad. Nagameran amin dagijay iti panagpamarang. Numalagip mo di saritaan ta. Aramadan dalaang di panagpampamarang daan na sayaat. Tapno makaala da iti dakkel agatad abang pundo iti balikog nga operasyon da. Iti bidot ni ideolohiya nga ilablaban da. May saaba naglaang dikitawagkan ka, anak ko. Ikaid mo di agadal, tapno matunoy mo di arapaap mo. Kat di mo baybay anti inam. Tandaanam nga ipatpatag kayo unay. Kat nakasagana ak nga agsakripisyo para ka na kayo.
marunakan ka, anak ko. Para itiarapaap mo. Paap mo. Tatang, una yan tinapasamag. Una yan. Nagado ti tao, nanang. Tidaddo mga adda dito'y amakilamlamay. Naggapuda pa iti adayo a lugar. Ado dagiti prominente at tao ang makipagrikrik na kada tayo. Pasig kakadwa ti grupo akim mapangan ni tatang mo dagita, anak ko. Anyan, ultimo ti lamay ni tatang. Kaya't agundawayan dagiti awanan bain akakadwa na iti grupo. Josie, anak, husto akmat saan ka din, anak? Aramatan dala ang tilamay ni tatang. Tapno makakid daw da iti tulong ka dagiti organisasyon apakairanranudan da. Talagang awanan da iti bain. Anak, pangasim. Ikagumaam apagkalmaan ti bagim. Ang mga noan niya ti aramidan da. Iti kanito amadlaw da ka. Di kagdanak, nanang. Ikagumaak kalma. Tong palag ti bilin ni tatang. Alapas at ti panag-adal ko. Tapno saan amasayang ti panagsakripisyo na. Saan ko asayangan ti sakripisyo ni tatang, nanang. Ikarik na ita. Lamay day di tatang ko manang Emmy. Nakita no kasanuti pa ng gundaway ti makakanigid a grupo iti sitwasyon para iti kabukbukudan da a pagsayaatan. Nasaksyak pa iti napalalo a panagpamarang day di a grupo akampay idi ket nangted iti tulong kadagiti kalugaran mi nga agkasapulan tapno maala dalaeng ti simpatya ti kaadwan. Saan la aday tamanang, taapaman ana itabon day di amak, adapay post da iti Facebook page da, amang sidsidir iti gobyerno, gapu iti napasamak iti amak. Kat ti pagsakitan unay tinakam ko, iso ti panagkid daw da kadagiti donasyon, nga agpaay kano kampay idi kada kami ana ulila, day di amak. Napalalo ti panagibtor ko manang, aging ga iti nakaturpusak iti kinadoktor, akaskid daw day di amak. Apaman ang nagbalinak anaan-anay a doktor, kinasarita dak, amakikapeng meten kadakwada, tapno adda kanumang taming kadagiti masugatan iti engkwentro akagrupo da. Ngem pinaay ko ida, nga uray pay isuda tinang paadal kanyak. Lunag ang nakaawat akpay iti pangta, gapo iti panagkadkad kumanang, nga iso ti makagapo, no apay apimanaw kami kaninanang iti nagtaudan mi a lugar, kat nagtalinaed kami dito'y Cebu. Naiturad ko nga insalaysay ti padas ko manang, gapo taamok nga uray pay maamuanda no sa dino ti ayan ko, kat saan da kamin abasta maasitgan, gapo takamang ti militar ti asawak. Kat marigatan dalakit di amang dangran kada kami. Sapay la kumamanang taagbalin ada nato'y pakasaritaak,
Tapno mawaknitan ti panunot dagiti naengganyo dagiti makakanigid a grupo. Kat maminpinsanan at alikodan dati grupo ang mangisagmaklaeng kadakwada. To'y pagayam mo, Josie. Pagayam ko a Josie, pagyamanak ti kinaturad mo anang ibutaktak iti amin, babaan iti programa tayo. Dandani saan mi ko mga ipablaak ti lugar nga ayan mo ita. Ngam gaputak kinumpirma ken siniguradom kada kami. Asaan kayo ang maisagmak iti inam, nga uray mailanad ti agda mga address mo, pinatgan mi nga rod ti kayat mo. Bilibak iti kinaturad mo pagayam ko. Ket kiddaw ko asapay lakuma, taagbalin mo't anaturad akasken ka ti dadduma ana allilaw. Tapno maminpinsanan a mapunas iti komunidad ti makakanigid a grupo, agapwanan ti kinariribok ti dadduma a komunidad ti Pagilian. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at Chester at taga Baguio City, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras. Agraman dagiti naayat amang tartarabay, iti Ferds Caballero YouTube channel. Dahil a programa ti pagliwliwaan ni Lola tunggal mabatbati iti balay. Kat pasaray dua kami adumdumngeg kadagiti padas ti biyag, anaadaw matlaang iti padas dagiti dumdumngeg. Ilingad na klaangan manang itinagan at Chester, tubo kundi makalak iti syudad ti Saleng. Negosyante dagiti dadakkel ko, isoan ni Lola Maring ti masansa nakadkadwak iti balay mi. Agad-ada lakpaylaan idi napasamak ti padas ko, anagbalinan at tugot ti dana ti biyag ko. Naging gaita, tunggal malagip ko, kasla kaano laeng anapasamak iti panagriknak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lola, nasipngutan. Ngam aping awan pa'y dadadi kan mami. Hapay, apok. Saan daya ngay bagakan ka nagluwas da itay bigat ijay Manila? Ha? Adda ka no atindaran da meeting. Kasta ka di Lola? Awan mo tinadakdakamat da kanyak? Basta yung tulod daklatan iti pagadalan. Bilin da nga agawidak ka no nabukbukod ko kalpasan ti klasik. Tada ka no naskan nga si kaswanda. Sa nabali, apok. Tagsubli damot laang inton bigat. Sapay ibagak kumapa nag-aalay ti card minton bigat. Kasanungatan, awan damot gayam. Ay, saan a problema day tapok? Adakmat, siya konti mapanidya pagadalan nyo, tasyak ti mangalay ti card mo. Ngam amangan no mabannog kay Lola. Sapay maiparit kada kayo ti mabannog unay. Sana ka mabannog, apok. Adamot pagluganan. Itulod naktong nilito. Adamot tay may salugan dita. Sige nga rod Lola. Naimbaglangan tadda kayo. Kanayon mo't ngayon abisi da mami kan daddy. Basta daak, awan pagdanagam, apok. Nalaw may katamangantan. Nakaidasaran ni Tina itimakan. O sige nga rod Lola. Mangantan, tapno masapat amat na aginana. Siguro, makaumay mo't itanda mamim ang mga alay ti card mo niya. Makitak matlaydan.
Nilolak to may mga alay ti card ko, Leia. Ha? Awan pa'y da mami. Nagbiyahe da ka ni daddy dyan Manila di Kalman. Ay, sayang. Kunak na makita kong dadadi kan mamim. Kanayon mat ngamin ani lolam ti mo may di ti pagkadalan tunggal masapol ti parents. Naimbag nga rutada ni Lolak. Kanayin abisi dagiti tadakkel ko. May papan iti negosyo da. Kasta talaga dagiti babak na akas kada kayo. Makumikom da kanayon. Ngam sa nabali, taparakan kamot lang ter aramidan da. Siguro, para kanyak ngagpaiso. Ngam kasapulak mati presensyada. Awan pa'y oras da para kanyak. Sandan nga mo na niya ti mapaspasama kanyak dito school. Di daan mo dagiti pamadayaw amaw awat ko. Chester, Sana napatag kanyak ti kinabak ng Leia. Kasapulak ti pamatag kanyak dagiti dadakkel ko. Ti pa nagbabanting mi kas may sa pamilya. Ngam pulos adida maipaay kanyak tayta. Iso love na love ko ni Lolak. Diyak mo na niya ti mapasamak kanyak no mapukaw ko ni Lolak. di kagdanag. Napigsapay ni Lolam. Naunday pa'y apanawon ti panagkadwayo adwa. Dahita ti kanay na kidkid daw iti na marswalaya. Sapay la kumata may paritnak pa'y tinalaw sa panangipatagkukan ni Lola. Kumusta nga ay tinapanan ni J. Manila, anak ko? Nasayat mo't nanang. Talaga amayat titaray ti negosyo tayo. Ay nasaya at mo't no kasta road. Nakaturog sapay mo't ni Anjay. Wan nanang, nabandog iti biyahe. Ay wan gayam, ningay Chester. Napanan ay J. pagadalan. Intulod itay ni Lito. Di na kayo nauray ang nakareeng. Nasayat mo't nga rin no kasta nanang. Di mo man la kumustaan di anak mo, Rod. Amo ka nasayat ti kasasaad na. Tada kayo mo't amang bambantay kan kwa na. Sa bali latamot da kayo kuma. Kanada panawin nyo kan kwa na. Dandani saan kayo pa yun nga agkikita. Kanayon na kayo adamagan. Tamailiw una yun kada kayo kuni Anjay. Nanang, ibagayong aganos pa'y basit. Talagang amin nga adutas asikasun mita. Ay, haywan gayam. Naala kong di card na. Katpatsya nga dan tumanan unor na inton closing. Nasaririt di anak yo. Rumbang lang nanang. Tapno saan mo tamasayang ti kwarta abos-bos-busin ng agad-adal. Narikat tagbiro iti kwarta. Ay saan kumati pa nagpabak ng yuti at dalaang iti panunot yo. Di kay ka di pa ikontento iti kasasaad yo ita. Masapol jay anak yo ti atensyon yo. Ti oras yo para kenkwana. Nanang, da kayo pa'y lang ti mangipaay kan kuwana iti dayta. Mamati akabailan nyo. Lola, naipakita yung kadinti card ko kada mami kan daddy? Hewan na po. Maragsakan da unay tanaglaing kakano. Kaano nga tamat nag-celebrate kami tunggal panag-aalay ti card Lola? Dagiti kadalak, tunggal makita dagiti parents dati na nga to grades da, ag-celebrate da. Mapandamangan itirwar. Masansan pa nga out of town da tunggal weekend. Madahanon to day taapok. Amumot akayat da unay dayta. Ngamawan ngamin oras dayta. Adotas asikaswanda. Impamaysada mo't namin ti panawon da iti negosyo, Lola. Nalipatan dan nga adanak da nga gururay. Tapno ipaayan da kumamot iti ore basit nga atensyon. Hala, saan kan gagladilit apok? Adaak mo't ditoy. Datanton ti mapanmangan ni Jerwar.
Ay, Ibagak ka ni Tina, tasaanan nga agluto intun madamdama. Manganta yun tulaangan iti paboritong a restauran, apok. Nakafocus ti atensyon dagiti dadakkel ko, iti panang parang ay iti negosyo dama ng Emmy. Iso nga awa na 10 oras da para kanyak. Ngam tunggal kasarita ida ni Lola maipapan iti daytoy, kanayon nga ibagada a para kanyak kano ti aramidan da. Danda ni amin ang napapatag nga okasyon iti pagadalan kat saan da ama at atendaran. Ni Lolak ti kanayon ang makita dagiti kaadalak agraman teachers ko. Iso akasla nakairwamak matanday ta manang. Tinapatag adda ni Lolak iti sibay ko. Ni Lolak anang punpunno kadagiti pagkurkurangan dagiti dadakkel ko. Apay nga ta, di pa rin ni Lola iti silid na. Itaman pa naladaw ang nagring. Tinasayat, mapan ko ayabanan. Tapno agar musar kami, sakbay nga agiskwela ak. Lola? Lola? Nakarin kayo ka din? Ay, Ala? Apa yan, Lola? Madi ka ditirik na yo? medyo maulawak namin itay parbangon na po. Ha? Bumangon ako man kasjay mo't tinariknak. Iso nga, inka gumaak tinaturog manan. Ala, ang mga naanyamat daytan, Lola. Masapo naman kayo ipa-check up. Yan anak laang daytoy apok. Sumaya at tumatla ang tiriknak aging gainton madamdama. Tinukas ta nga rod. Agi na kayo, Lola. Ngam na madilat ta. Awagan ta ka. Tagawid ka dagos. Takuyugan kayo na sa ospital. Naimbag tanadanan kayo iti balay, Daddy, Mami. Wan anak, kagap-gapo mi iti may sa meeting. Kaya't mi matiagin na ni Dadim. Amuyo ka din tinapasamak ka ni Lola. Imbaga kanya kita ni Tina. Apay, anya nga minti naramid ni Lolam. Apay akilata na ulaw. Rumbang kumada kayo ti makamiti kasasaad ni Lola, Daddy. Ngam kanayon matngawan kayo. Ngamin, makumikom kayo ka ni Mami. Pasensya kan anak. Ado nga minti masapol nga asikason mi ka ni Dadim. May papan iti negosyo tayo. Husto timbaga ni Mamim, Chester. Masapol ang nakatutok kami ka ni Mamim iti negosyo. Nang runa kat aduitan ti kakompetensya tayo. Awan nga minin oras yo para kada kami ka ni Lola, Daddy. Nakafocus kayo latan iti negosyo. Saan yun nga muna niya ti mapaspasamak dito'y balay? Adamat kakadwayo ditoy, anak ko. Kan saan nga agmay-maysa ni Lolam ditoy, no kastang awan kami. Kan ada ka iti pagadalan. Ngam sa balilat tama ti kumustahan da kami, Mami. Nang runa kanyak. Ado dagiti gundaway ang masapol ang mapan kayo ti pagadalan. Ngam ni Lola ti kanayan na mapan. Tadiyang masango. Chester anak, rumba nga maawatam ti amin. Tapara kan kamot lang dagito ng aramidan mi. Para iti masakbayam. Saan anala ka ti aramidan mi, Chester? Iso daw-dawatan mi ti pan nakaawat mo.
Mami, Daddy, sana pasig ang material abanag kan kinabak ng tinapatag. Kasapulak mati oras kan presensyayo. Para kada kami kan ni Lola. Di kagdanag anak, tadumtang to dayta. Ngamnoy ta, kid-kid dawn mi tinaan anay apan nakaawat mo. Kumusta kayong Lola? Anya ti marikrik na yo? Ay, kasla ang kakapsutak nga ron apok. Diyak man amaw no apay akala at matandi kastoy amarikrik nak. Sana bale Lola, tadamot aga sa tumtumarin nyo. Ken, imbilin kumutin ka ni Manang Tina, apag tumarin na kayo, nang runa na awanak. No, awan data ti pagbaliwan direk na yo. Isubli kayo langan iji doktor, Lola. Agyaman akapook. Ay hindi nakpagdanagan. Kabailak ti bagik. Amang ano mapiktaran ti panagadal mo. Gapo iti kanayon na panagdandanag mo kanyak. Ipatpatag ka nga minunay, Lola. Sika lang tamo ka mang ipatpatag mo't kanyak. Di mo sa wenday ta apok. At dapay damami kan dade. Mamagipatpatagkan ka. Tsak mo't marik na day ta, Lola. Awan mo ti oras da para kanyak. Basta anyaman ti marik na ayo, ibagayo adagos. Numasapol nga isupli kayo iti doktor yo, aramidak day ta. Hindi nakpagdanagan apok. Ay saanak pa'y amapukaw kan ka. Kaya't ko pa'y amakita amakaturpos ka. Rumbang lang, Lola. Takayat ko, apaman nagturpusak. Da kayo timang ko yung kanyak nga umulit in tablado. Ikariyo day ta, Lola. Sandak pa pampanawan. Patpatgan kayo, unay. Apa yan ang sapa kayo nakarubwat, Daddy? Agbiyahe kami ka ni Mamim. Mapan kami di Cebu. At datin daran mi a conference. Agbiyahe kayo? Nga ored na sa gubanit ni Lola? Agsaksakit pa lang ni Lola, Daddy. Chester, importante tatindaran mi a conference. Sana bale, tano check up mo ni Lolam. Isa si kapay lang ti makamukan ko ana. Sige nukas tati ko na Daddy. Kanayin mo takas tati mapaspasamak. Anak, ora itala ko mamot agundaway may pakita iti concern nyo kin ni Lola. Ngam sana balin, adakmot ditoy. Jack pulos baybayan ni Lola, nga oran niya pa iti mapaspasamak. May asakit tinakam ko iti daydi agundaway manang Emmy. Talaga ngamin anay pamaysan ti atensyon kan imatang dagiti dadakkel ko iti negosyo da. Kasla di da pulos marik na akasapulak met ti atensyon da. Talagaan nila ang lola ti mangilalakanyak kinunkunak iti bagik. Naimbaglaangan taada ni lola anang isandi iti responsibilidad dagiti dadakkel ko.
Nilolak laang ti kanayon nga adda, tunggal adda na patag apagteng iti biyag ko. Iti kinaagtutubok. Aging ga na iruama kon nga awan ti danak dagiti dadakkel ko. Nga iti agangay, kat kasla awanan anyaman na kanyak ti kaawanda. Basta tinapatag kat kadanak ni Lolak. Aging ga nga dakon iti kolehyo, kat kabayatan ti kaadak iti dayta atukad ti panagadal, ininot meten ti panagsalog ti salunat ni Lola. Kat ididandanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Lola, dandanin ti final exam mi. Kalpasan day ta, agradwarak to ni ti koleyo. Ay da, baragsakan akapok. Kabaudyanan na, umadanin ti panagturpos mo. Masaksyak mo't laangan. Rumbang lang, Lola. Tay sagot ko kun ka ti diploma kiti panaggraduar ko. Isa di mo pa ibaan ti bagim, ha? Tapama na makaturpusak. Agsapula kiti trabahok, tapno maipasyar kan tumuten iti nagduduma lugar. Dagitay lugar kayat mapapanan. Ay, nagbayatan na ng ganday taapok. Apay masapol ngagsapol ka pa lang iti pagtrabahwam. Katadamat dagiti negosyo yung agururay kan ka. Kabaglanan da mami kun dadi dagi jay, Lola. Timat daytan tinang ipaayan day ti amin na panahon da. Kaya't mo asawa. Wen, Lola. Diyak kahit ti makibiyang iti negosyo da dadi kan mami. Kaya't kung ay pakita ka dakwada, akabaila ka parang ayon ti masakbayak. Babaan ni ti bukod ko pa nagsalukag. Kat da kayo tagbaling inspirasyon ko, Lola. Apok, madamag ko man Aging ga ka di ita, kat adapay lasakit tinakam mo ka nagiti naganakan ka. Diyak maliklikan ti makarik na iti kasta, Lola. Yung kasi ti kanayan nabilin nyo kanyak. Diyak nagimulay ti sakit tinakam kadakwada. Ket awanan ti kapat ga na tao di lubong para kanyak. No sana da kayo, Lola. Iso kayat ko may matangan nyo ti pa nagturpos ko, Lola. Annadan nyo ko matibagiyo. Angie, dandanin mo't gaya mag-graduation ti anak tayo ti college. Wen nga rod, nga maawan pa'y mo't nadakdakamat ka data ni Chester. Ang mga nibaganan to inton dandanin day tangal daw. Nasayat mo't nagturpusan. Tapno isumatan ti mga ipataray kadag iti negosyo tayo. Ngam kaslaawan samot asam nang agnegosyo. Anya ko mga rutaramidan na. Agtrabaho iti sa bali. Katanda mo tagur-uray ang negosyo tayo anaskan nga imatunan na. Ay, amom rod. Nakadkadlaw nga adayo tirik nakadata ni Chester. Sa bagay, diyak mo't mapabasol. Tasan tamot anatarabay iti panagdakkel na. Taim pa may satamot ti atensyon ta iti negosyo tayo. Sana bali tadamot ni nanang anang taripado kan kuana. Naghasat kit di tada ni Lola na anangas asikaso kan kuana. Amuna mo't nga oray di ubing pay, akastoy talagan ti trabaho ta. Kan para kan kuana mo't daytoy, isanas ka na makitinulong kalpasan ti graduation na. Nilito mo ta driver tayo ti mauawag. Apay nga ta. Sungbatam tapno maamwam no apay.
Chester, anya tinapasamak ka ni Nanang. Apay aklat nga inpan mo dito ospital. Nanon ko iti silid ng awan ti puot na daddy. Na-stroke kano ko na ti doktor. Anya? Madama matamtaming iti ICU. Kalaat mo tayo napasama ka ni Nanang. Nagsaya at pa'y mo titagsapa, pinanawan mi. Mami, traidor ti sakit ni Lola. Diyos ko, sapay la kumata sa nagrabe ti pan naka-stroke ni Lola. Di kagdanag anak. Adan dito ospital ni Lolam. Matamtamingan. Saan da baybayan ni Lolam, anak ko? Diyos ko, nakakasitilangan ni Lola. Nagadot ti aparato ang nakakapot kong kuwana. Lola, amo ka mang mangagnak. Siyak da ito eh. Ni Chester. Lumaban ka, Lola. Lumaban ka para kanyak. Di nakpay kumapampanawan. Ado pa'y ti arapaaptasan ka di. Atendaran pa'y ti graduation ko. Isagot kong tupay kan ka ti diploma, Lola. Kan ipasyar ka pa'y ti nagduduma a lugar. Iso pang nga asim, Lola, ah. Di nagpampanawan. Ipatpatag ka unay-unay, Lola. Kaya't ko asubadan tado sakripisyon para kanyak. Iso pang asim, Lola. Agreeing ka kuman. Pangasim kuma. Anya ti mapaspasamag. Lola? Lola! Diyos ko! Hawanan! Saan nga kangangas ni Lola? Lola! Apay pinanawal nakmaten! Lola! Chester anak, ingka aginanan, rabi iuna yun. Inton bigatan ti graduation mo, saan ka di? Saan, Mami? Diyak kayat na panawan ni Lola. Di kayat ko. Adaklat tayo ti sibay na. Naginanan ni Lolam, anak ko. Apay pinanawan nakmatan ni Lola. Ano pa'y terapap ko para kan kuwana. Kaya't ko pa'y nga isagot kan kuwana ti diploma kiti pa nagturpos ko ti koleyo. Naman yan. Hindi nan may matangan ti amin. Awalan ni Lola. Anang iparik na kanya kitinalaos sa pambatag. Tinangiparik na kanyak. Asaan nagmay-may sa... Anak, pakawanan na kami ka ni Daddy Im. Amok nga ado tinagkurangan mi kan ka. Kat ni Lolam tinanglitop amin dagita ng kurangan mi kan ka. Ito
kita na amiris mi ti amin ang nagkurangan mi kan kaanak ko. Nagsakit arik naan nga aging gaita alam lamayan tayon ti bangkay ni Lolam. Katipakpakitam lata tinalaos apa nagipatag mo kan kuana. Ngambasol mi matlaan. No apay akas sa ti marikrik na anak ko. Mami. Kansapay ko ma, tamapakawan na kami pa'y ka ni Dadim. Saan pa'y anala daw ti amin anak ko? Mga baruanan tayo. Kat nakasagana kami ka ni Dadim amang ipakita. Kan mangiparik na nukasan mo ti kinapatag mo ka na kami. Pagyaman akmot kan kananang. Taging gay ti maudi nga angas mo. Katimparik ng tinalao sa panangipatag mo ka ni Chester nga apo ko. Pagkawanan na kami ti amin ang nagkurkurangan mi kan kananang. Katingkarik iti sanguanan ti bangkay mo. Diyak to pulos baybayan ni Chester nga apo ko. Ikarik na ita. Nanang. Pimusay ni Lola, sakbay ti graduation ko manang Emmy. Ket gapo tadi nakmetten makuyog nga agmartsa iti entablado iti panagturpos ko. Kinaykayat kon asaan adarayan ti graduation rites. Adu ti mangpilpilit kanyak nga atendarak ko mati graduation ko manang ngem napaay da amin. Kasla ngamin nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway. Awanan ti tao anang iparik na kanyak iti nagpaiduma a kinapateg. Awanan ni Lolak a nagsadsadagak idi panawen a mariknak nga arig na tinalikodandak dagiti dadakkel ko. Narpuog ti amin nga arapaap ko para kan kuana. Awanan ti kapatgan a tao iti biyag ko. Kalpasan ti graduation ko, inka gumaak ti nag-apply iti trabaho. Kat saan dakmet alinapdan dagiti dadakkel ko. Kalpasan ti duatawan, inka gumaak ti nag-apply iti trabaho iti balasiw taaw. Takabayatan nga addaak iti pagilian tayo a Pilipinas, jak pulos maiwaksi ti sakit a marikriknak iti ipupusay ni Lola. Itamanang adda akon dito'y Canada, kat adamot na natalgad at trabahok dito'y. Kas itinakunakon, tunggal malagip ko day di pagteng, kaya rigan na anabiit pa'y anapasamak iti panagriknak, nga uray adun atawan tinaglabas. Tunggal mariknak ti iliw ko kanilolak, dagiti laangan napipintas apasamak iti biyag mi adwa ti laglagipek. Kat makaisa makmeten ang mga klon at talaga nga awanan day di ipatpatag ko unay alolak. Daytoy ti pakasarita ak manang
Kat sapay kumata nakaibati iti adal kan inspirasyon kadagiti padak adumdumngag. Tuy pagayam mo, Chester. Pagayam ko a Chester, kabayatan nga idram-drama mi ti pakasaritaam, jak malapdan ti panagayos ti luwak. Naipalagip kanyak ti inak, akaano laang apimusay, nga itilikodan ti kinapudno nga iso kat saan a perpekto nga ina, umapay latta tinalaos nga iliw ko kankwana. Iso a marikriknak ti marikriknam pagayam ko, iti ipupusay day di lolang. Tamayat tayo man wenno saan, dumteng tayo amin iti kasta apagteng, taday takat nga rod tinaitani ama pasamak kada tayo amin. Sapay kuma tadumteng to ti aldaw nga awanen ti mariknam asaem, tunggal malagip mo, day di ipatpateg mo unay alolam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at dolor at tubo ti Ilocos Sur, nga iti agdama kat adda iti pagilyan nga Australia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad na klangan itinagan a dolor at taga Ilocos Sur, gamiti agdama ket addaak ditoy Australia. Kas kadagiti daddu maapadak nga OFW, tinarigagayak mo ti may nagtrabaho ditoy balasiw taaw, tapno maipaayak itinasaya at apanagbiag ti pamilya dita Pilipinas. Siya kon titimulong kaninanang anang isakad iti panagbiag mi, sipod pimusay day di tatang ko, gapo iti sakit. Adapay agad-adal akakabsat ko, iso nga ingkag gumaak ti nagtrabaho dito sa Bali apagilyan. Bali may kadwan apagilyan ti ayan ko itamanang, taada saan anasaya at apagteng iti damo apagilyan a nagtrabahwak. Sapay la ko mga rodmanang, tamapagasatan a maidrama to'y padas ko, tabarang agpaay apagan ninawan kadagiti padak na agrigrigat, dito'y balasiw taaw. Nanang, inton bigaton ti flight ko. Agpa Manila ako ninton rabii. Dolor anak, di mo liplipatan dagiti bilin ko ken ka. Aganad ka kanayon iti pagilyan apapanam. Kandi kagtaltalek adagos kadagiti di mo am-amo at tao. Wan nanang, laglagi pag amin abilin nyo. Sa bali ti kultura da ijay anak ko. Masapol nga anadam ti amin at ignay mo ijay. Wan nanang, sa anak nga agaramid iti banag apakaisag makak. Ikarimday ta anak ko. Sapay istrikto da ijay Saudi Arabia. Ado ti maipagal ijay. Kanayon ka nga agkararag ken di mo baybay anti bagem. Wan nanang, aramidat ti amin na kabaalak para itinasaya at masakbayan tayo kadagiti kakabsat ko. Ay, hagyaman na anak ko. Ang no di mo kabailan, saan mo apilitan? Agyaman na kiti suportayo nanang. Da kayo a pamilyak ti mangpatpatib ka iti pakinakam ko. Umawag ka adagos apaman a makasangpet ka no dagundaway. Kaya't kung amin ang maamuan no nakasangpet ka ni Jay. Wan nanang, talagang aramidat dayta. Tapno saan kayo ang madandanagan kanyak?
gayam ti makaduak dito'y Miguel. Naimbaglangan tada kadarak akatrabahwak dito'y balay ti amo ta. Wan Dolor, mano atawon mo tan nagtrabaho ak dito eh. Isa na ruwama kon. Kat kasken ka, naragsakak mo ta, takadara ak gayam ti simbang bay dito eh. Kasla maikawa aklaang. Sa bali namin ti lang ti aglawlaw. Madandanagan ak. Masapol nga agbalinak anatibkar. Normal lang dayta. Ore siyak, hindi damo nga umayak dito eh. Narigatan ak mo ta nag-adjust. Ngam, may ruam kan tumot lang. Agyaman ak Miguel. At least, ada kasarsarita kakadaraak, kan padak pa nga Ilocano. Ada ka di may balakad mo kanya kiti pa nagtrabaho ditoy? Basta saan ka una yung makigaygayam ng runay ti sa bali apuli. Saan ka basta-basta agtalag? Wan Miguel, basta agtrabaho ak nasayaat para iti pamilya. Isuda ngamin ti makagapo, iso nga dak ita ditoy. Husto day ta ngayon bagam. Basta saya atom ti trabahom. Ken, liklikam ti gulo. Agyaman ak manan, makatulong kanyak dagita abalakad mo. Sapay ko ma, tagbayagak mo't dito'y akaskan ka. Kabagalam day ta. Basta panunuto makanayon ti pamilyam, tap na may ganyo kang agagagat pa yung agtrabaho. Hello Nanang, kumusta kayon? Nasayaan kami mo't dito'y Dolor, anak ko. Si Kangay, kumusta ti idadatag mo dita? Nasaya at mat Nanang, awan ti nagbalin nga aberya. Kanamuyo, adapadak na Ilocano ang nasangpot ak nagtrabaho dito ayan ti amok. Nabayag ka nun ditoy. Nasaya at mo't no dagayam kadwam akadaraan tayo, anak ko. Kan kaskinunam, nabayagan dita. Iso maiwanwan na ka. Wan nga rod Nanang, ado timbalakad na kanyak. Nasingpat mo ti amo mi alakay, Nanang. Kastaya, basta na respeto kung nasingpot ka kadakwada. Wan Nanang, kanayan ko alaglagi pang nagitibilin nyo kanyak. Ar-aramidak ti amin tapno agbalin ang nasaya ti trabaho ditoy. Nasaya at mod. Saan ka unay nga agbanbanog? Aginanaka mo't sagpaminsan. Ay, saan may akayat nga agsakit ka dita? Agyaman ak Nanang, di kay agdanag tagan anadak ditoy. Da kayo a pamilyak ti inspirasyon ko iti kaadak ditoy sa bali a pagilyan. Nasapa ka na ka rin, Adolor. Kasla, ganado kang agdalos ah. Wen Miguel, tiyak namin kaya't nga da maibaga ti amo ta. Kasta talaga ti rumbang. Masapul ang nakasagana kay tanyaman na mapasamak. Nang runakot sa bali apuli ti amo ta ditoy. Amok day ta Miguel, iso ajak kaya't ti makaaramid iti saan ang maiparbang. Diyak kaya't akaungat nak ti amo ta. Kasta akmot ididamok dito'y Dolor. Kanay nakamasapang agring, tap na malpas ko adagos dagiti trabaho. Ngamlaglagi pa masapol nga an nadammet ti salunat mo. Wen Miguel, agyaman na kiti palagip. Ngam, kaya't ko ngamin ang makita daan na saya ti panagtrabaho ditoy. Wen, adaak ditan. Ngam kas itinakunakon, an nadam ti bagim. Ti salunat mo. No kasapulang ti tulong, ibagamlaan kanyak. Agyaman nak Miguel, nagdakkel ti may tultulong mo kanyak. Okay lang dahi ta Dolor. Tinapatag, agtitinulong tayo magkakadaraan. Husto ka, sabali at talaga no ada kadaram iti kaaddam iti sabali a pagilyan.
adakon iji Saudi manang Emmy, ti damo a pagilyan a nagtrabahwak, namamok ni Miguel, padak nga Ilocano a nabayagan nga agpapaay iti nagbalin nga employer ko. Nasimpot ni Miguel kat iso tinangiwanwan kanyak idi agdadamo akpaylaeng iti trabaho. Insuro na dagiti rumbeng nga aramidet, iso sa anak a narigatan a nagadjas nga uray adayo akon iti pamilyak. Nasimpot mo tinagbalin nga amo mi, iso sa anak unay a naikawa. No maituludo ni Miguel ti amo mi iti trabaho na, da kami laangan adwa ti mabatbati iti balay ti amo mi. Pasaray pag tinulungan mi amin na trabaho, iso asan kami unay a marigatan. Kanayon mat nga awagak ni nanang tunggal adawayak, tapno mapadamagak ida, maipapan iti mapaspasamak kanyak, ijay Saudi. Hello, Nanang. Hello, anak. Ay, nasaya at na nakaawag ka matlaangan. Hunaklakit tinodanda ka sa napasamakan ka. Na medyo nabayagan day din na udi ay aawag mo. Okay ak dito'y Nanang. Pasensya kayo, no italaang manan ang nakaawagak. Ado nga minti inaramid mi dito'y balay ti amok. Kasta ka di anak ko. Ay, ti importante kat nasaya at ti kasasaan mo dita. Saan da kapag danagan ko nakmat Nanang? Aywan gayam, nagipatuludak manan iti allowance yo. Kasta mo ti pagbayad dagiti kakabsat ko iti pagadalan. Ay na, agyaman akmanan na anak ko. Dakkel atulong day takadag iti kakabsat mo. Ang di mo kumabot parigatan unay ti bagem, dolor. Di kayak danag Nanang. Okay ak ditoy. Naragsaka ka makatulong kada kayo kadagiti kakabsat ko. Aginanakamad no kasapulan. Ang mga numalabos mo matiyag panog. Saan Nanang? Kan sana ka marigrigatan ditoy. Nang runakat para kada kayo ti amin nga aramidat. Para itinapintas ang masakbayan dagiti kakabsat ko. Agyaman ang anak ko. Kunam ada kami ti inspirasyon mo. Ngam ibagakmat kan ka. Sika, tibig sami, kan namnama me, anak ko. Agyaman na kiti suporta kan panagtalak yo kanyak Nanang. Sana bale, patsyak adumtang to ti aldaw nga agdadan na tayo manan. Sagana ka, Dolor. Mangangay ka nun ni amo iti ang grande a birthday party para iti panagkasangay na. Apay so? Ala, sigurado ang makumikom tanto agpadpada. Anya ngay dagiti masapol nga isagana. Ado ang makanti pa isagsagana na. Kan plano dan sapit agawis ka dagiti kagayam kan kapamilyada. Sigurado adak lapas kan ti maangay. Ay, grabe nga ron no kasta. Kasano nga tati aramidon ta no adun to ti bisita da. Dahil tangarod kahit isang agsagana kan. Sana basta-basta ti kayat ti amo ta. Kayat daan na simpa kan perpekto ti amin para itipas kanda. Di aramidon ta ti amin nakabaulan ta nga agisagana. Sapay la kumata magustuhan danto ti serbisyo ta. Ag tinulong ta, Dolor. Ta amin dagito aramidon ta para iti pamilya ta. Wen Miguel, kanayon alaglagi pagday ta. Awan tinarigat at trabaho, basta agpaay para iti pamilyata. Need you to go to the supermarket to buy everything in this list for my birthday party tomorrow. Yes, sir. We will make sure to get everything on that list. Good.
I want everything to be perfect. My family and friends will be here, so make sure there are no mistakes. Don't worry, sir. We will handle everything carefully. I don't want any excuses. Just do what I tell you. Yes, sir. We will make sure everything is ready on time. And remember, I expect nothing but the best. If anything goes wrong, it will be on you too. Understood, sir. We will make sure the party will be successful. Thank you for trusting us, sir. Just do your job well. Now, go. And don't forget anything on the list. Yes, sir. Ay, agbalin ko man na sa yati amin, Miguel. Kasla seryoso talagang agpaskan ti amo ta. Talaga? Mala, mapantang araw din. Aramidan tanti, papaaramid ni boss. Daklit ekspektasyon kan panagtalik na kadata. Iso asaan arumbang ngagbidot ta, Dolor. Dolor, Miguel, come over here. I want you to join the celebration. Huh? Are you sure, sir? We don't want to bother you. We have to look after your visitors. No. They can manage. It's my party. Relax a little. Here, have a drink. Enjoy yourselves. Thank you, sir. But No buts, Miguel. It's a special occasion. Just drink and celebrate with us. Sir, is this okay? Isn't it against the rules? Don't worry about the rules tonight. Just have fun. Here. Take the glass and drink up. okay, thank you, sir. I guess one drink is enough. Uy, amo ka may parit dayto eh. Oh, come on. Namjakmat kaya't apabain ng ti amok. Just drink and enjoy. Okay? Yes, sir. Thank you, sir. Dolor, Ay, cheers. cheers. Sapay kumatawan ti pagbabawyan tayo ti dayto nga aramidan ta. Nasingpot tinagbalin nga amok man ng Emmy. Kastamot ang nagtaod itinabak ng apamilya iti pagilyan a Saudi Arabia. Iso akabailan dati mangala iti uray mano akatulong da iti balayda. Iti panagkasangay ti amok, naangay ti maysa a nagarbo a Pasken, kas panang selebrar na iti kasangay na. Kasta unay asid daaw mi kani Miguel, idi inawis na kami ti amo mi ang makipagrambakmet kadakwada. Kunami no para serbi kami laeng, ngem pinainom na kami iti arak manang. Ngem sabali ti nagparik na kanyak, taamok a maiparit ti arak iti dayjay a pagilian. Hello, Nanang. Hello, Dolor anak. Ay naimbag man ta nakaawag ka manan. Adangamin ipadamag ko kada kayo. May papan iti naangay a birthday party ti amo mi idirabii. Apay anak ko. Anya ti may papaniti party ako na. Nagadot sa nga ilida, Nanang. Naragsak ngam, makabanog tagi sagana. Sapay doa kami laang ka ni Miguel anang isagana iti amin. Nakadado ti pinagserbyan mi, Nanang. Talaga akasta anak ko. Nang runakat mak ng ti amuyo. Talaga nga ado ti gagayim na. Ngam amuyo, ada sa bali ang napasamak.
Uray da kami ka ni Miguel, inawis na makipagragrag sa kadakwada. Pinainom na kami iti arak, nanang. Anya, nay, saan aya may pare ti arak iti dayta lugar? Saan ka di mabutang ti amo yun no maamuan dagiti otoridad? Delikado ti naramid yun, saan ka di? Amo mi dayta, nanang. Narigat mo't apabainan mi ti amo mi. Ay nanak ko, delikado dayta nga inaramid yun. Isapay ko matasaanan ang maulit. Abangan no at na makakita ka na kayo. Nanang, Narigatan, saan akas dito Pilipinas dayta lugar, Dolor? maawatak, nanang. Awan nga ron tinaaramidan mi, idi inayaban na kami ti amo mi. Ay na, sa bali tilintag dita Saudi. Abangan no madaksan kayo dita. Bayan nyo, nanang. Agan nada kun inton sumaruno. Saan ka basta-basta ang tungpal itibilin? Saan mo akabailan at akderan, anak ko? Wan, nanang. Laglagi pagkakanayon dagita abalakad ken palagipyo. Miguel, ada ka di damaga. Anya day ta, Dolor. Panagkunam, husto ti inaramid ta idirabi. Amok ti pampanunutam. Ngam narigat mo ta supringan ta ni amo. Amom day ta. Amutamot nga illegal ti arak dito eh. Ang mga nod agi pulong kat mairaman ta madaksan. Maawatan ka, Dolor. Oray siyak. Adamot pa nagdanag ko. Amom ka di anadagdag senti katukad ti panagsupre. Kasta ka di? Ay, mabuto nga kamin. Amo tayo nga ado ti maiparit itilintag da dito eh. Dahil ti rumbang aliklikan nga ramidon. Rumbang laang, Dolor. Sapay ko matawan dakos nga ibunga ti panagpaskot ni amo ta itirabi eh. Ngarod Ay, manipod ita. Masapol nga agan nadtan ita nyaman ni aramidan ta. Wen Miguel, sapay la ko mataadan ton kirad ta nga agkadkad no maulit tupay ti kasjay apagteng. Sir, may we speak with you about last night? Yes. What is it, Dolor? Sir, we are concerned about drinking last night. We know alcohol is illegal here and we're worried it could cause trouble. Yes, sir. We respect you in your decisions, but the risk, it's very high for us. You're overthinking. Nobody saw you drinking, right? I mean, come on. It's just a simple celebration. But sir, if someone found out, it could mean serious consequences for us. We just want to clarify things, sir. Relax, Dolor. Nothing bad will happen. I have connections, okay? You are worrying for nothing. We understand, sir, but we just want to be sure. We don't want any complications in the future. Complications? You both make it sound so dramatic. Just do your job and leave the worrying to me. Ay, sapay la ko ma. Narigat samot ti maturong nga da pagbutbut nga na. That's enough. Now, go back to work and stop bringing up unnecessary issues. I don't pay you to worry. Okay, sir. We will return to work. Thank you, sir. Thank you, sir. We just want to clear things up. Miguel, at the police iti Ruarte Gate. Huh?
anya nga iti aramidon ta. Sigurado ka dito itarantada. Ang mga no sa balimat. Amo ka pulis dagi jay, ta nakitak ti uniform da. Ay, ang mga no da nagipulong iti panaginom ta iti arak iti rabi eh. Ay, sus. Kunakon kahit. Saan arumbang ti inaramid tayo dirabi eh? Saan tala ko man ang nakipagragrag sa kadakwada? Tiyak pa mo ti aramidag. Ang mga no tiliwan da ta. Agpagkadlakit iti biyag ta dito'y no kaskasano. What is all these commotions? Why are you two panicking? Sir, there are police outside. We think it's about the party last night. Nonsense. I told you, everything was under control. I'll go talk to them. You two stay here and don't say a word. Yes, sir. We don't want to get in trouble. We were just following your orders. Just keep quiet. You are making this a big deal. Let me handle this. Ay, sapay la kumarod. Tawan nga agpaiso ti tumpor aparikot, Miguel. Ako na magkalaang dolor. Ang mga no nakarkarot ti mapasamak ng sa utapay. Namabot-butengak nga rod. Diyak kabailan ti mawanan iti trabaho. Kan may robo ditoy. Awan ti maaramidan dayta. No sana ti agoray. Sapay la kumaata maornos ni sir ti sitwasyon. Sapay la kuma, Miguel. Ikararag ta nga awan ko mati mapasamak nga aberya. Napalalo ti panagdanag ko iti daydi akanito manang Emmy. Adong aminan tinadamag ko ang naibalod gapo iti arak. Kanda dumapay a panaglabsing. Iso nga idinalpas ti kontratak. Diyakon nag-renew pay kat nagawid akon dita Pilipinas. Nagtali na edak dita pagilyan tayo iti sumagmamano alawas. Kas panangiliw kumutten kaninanang ken kadagiti kakabsat ko. Kalpasan na, nagaplayak man nga agtrabaho iti balasiw taaw, ngam saanan nga iti damo a pagilyan a nagtrabahwak. Babaan iti tulong kan kaasi kanyak ti Diyos, napagasatan akmanang, iso nga ita, adaak may laang dito'y Australia nga agtrab-trabaho. Idi nakadapatak ditoy, kang runaan nga inadal ko dagiti linteg da, tapno saanan ang maulit tikas iti napasamak ijay Saudi, idi addaak pa ijay. Dakkel mo ti panagyaman ko iti namarswa, tamalaksid a nakatumpungak manen iti nasingpat nga amo, nataltali na ay pay tiriknak iti kaaddak ditoy. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Dolor. Dolor, pagayam ko, talaga anarigat ti agbalin nga OFW. Gapu taado dagiti dumteng apagteng asaan tayo anamnamaan a mapasamak. Ngamket di, maragsakanak ta talaga asaan ka anaawanan iti namnama. Nag-apply ka iti sabali a pagilyan, iti likudan ti saan anasaya at apadas mo, iti umuna a pagilyan a nagtrabahwam. Iso asaludo ak kada kayo nga OFW. Takabailan nyo asarangetan ti amin. Maipaayan nyo laang itinasaya at apanagbiag dagiti ipatpategyo. Sapay kumatag talinaed anasaya at ikasasaad mo dita Australia, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biag, kan ad-adapay a matulungam dagiti kakabsat mo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya.